Bore da gyfeillion ac mae'n braf iawn cael y cyfle yma i ymuno efo chi unwaith yn rhagor yn Eglwys y Crwys. Gawn ni ddechrau'r Oedfa a gair o weddi. O da, da ni'n diolch i ti am yn dwy ni at yn gilydd y bore yma, gan roi cyfle i ni offrymu i ti ein mawl. Wrth i ni ymroi i addoli llanw ein meddyliau a rhyfeddod, ein calonau a llawenydd, angenau a gorfoledd. Amen. Gawn ni ddechrau yr Oedfa trwy ganu ymyn rhif 179 yn y caneuon ffydd. Dewch hen ac ieuanc, dewch at Iesu, mae'n llawn bryd. Rhyfedd am yned Duw ddisgwyliodd wrth yn byd. Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau, mae drws trigaredd heb ei gael. Mae genna i 3 darlleniad ar eich cyfarch chi y bore yma. A mae yna un gair yn cysylltu y 3 darlleniad a'i gilydd. Dwi am i chi geisio dyfalu os medrwch chi pa air ydy'r gair yna. Ac os bydd o ryw help ychwanegol i chi, mae'r un gair yn digwydd ym mhob un o'r 3 emyn y byddwn ni'n ei ganu yn ystod yr Oedfa. A phan fyddwch yn gweddio, peidiwch â bod fel y rhagwrithwyr, oherwydd y maent hwy yn hoffi gweddio yn sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r rheolydd mwyn cael ei gweld gan eraill. Yn wir, rwy'n dweud wrthych y mae ei gwobr ganddynt eisoes. Ond pan oedd i di yn gweddio dos i mewn i'th stafell ac wedi caed y ddrws gweddio ar dy dad sydd yn y dirgel, a bydd dy dad sydd yn y dirgel yn dy wobrwyo. Pryd hwnnw, bydd teyrnas nefoedd yn debyg i 10 o enethod, ac ymerodd ei lampau a mynd allan i gyfarfod â'r priodfa. Roedd 5 ohonynt yn ffôl a 5 yn gall. Ymerodd y rhai ffôl ei lampau, ond heb gymryd olew gyda nhw. Ond cymerodd y rhai call gyda'i lampau olew mewn llestri. Ganod y priodfab yn hwyr yn dod, eithant i gyd i hepian a chysgu. Ac ar ganol nos daeth gwaedd. Yma'r priodfab, ewch allan i'w gyfarfod. Yna cododd y gynesod hynny i gyd a pharatoi ei lampau. Dywedodd y rhai ffôl wrth y rhai call, rhowch i ni beth o'ch olew, oherwydd y mae lampa ni yn diffodd. Atebodd y rhai call, na, yn wir, ni fydd digon i ni ac i chi cha. Well i chi fynd at y gwerthwyr a phrynu peth i'ch wych yna'n. A thra oeddent yn mynd i brynu'r olew, cyrhaeddodd y priodfab, ac aeth y rhai oedd yn barod i mewn gydag ef i'r wledd briodas, a chlywyd y drws. Yn ddiweddarach, dyma'r gnesod eraill yn dod ac yn dweud, Syr, agor y drws i ni. Atebodd yntau,
Yn wir rwy'n dweud wrthych, nid wydd yn eich adnabod. Byddwch wyliad o risg am hynny, oherwydd mae teyrnas nefoedd ar ôl. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi'u cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd yr oeddent yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn eu canol ac yn dweud wrthynt, angnefedd chwi. Eisiau yr arglwydd y geiriau yna ar gwrando o'i ail. Weddiwn. O dad cynorthwya ni nawr wrth i ni droi at y tîm mewn gweddi, a throi am ychydig o sŵn a lafar y byd ac o brysurdeb a phryderon ein bywyd beunyddiol. Ni'n gweddïo bore yma dros bawb sydd yn lles ac yn gaeth, rhai sydd mewn ysbytai ac yn brwydro yn erbyn afiechyd, rhai sydd mewn poen ac yn isel eu hysbryd, rhai sy'n drist ac yn hiraethus, rhai mewn galar a sy'n methu dod i dermau a'i coped. Bydd yn gymorth i'r rhai sydd heddiw mewn adfyd a thrallod, mewn gofid a thristwch, mewn unigrwydd ac anobaith. Parith bresenoldeb di droi eu tywyd llwch yn oleuni, ei digalondid yn obaith, ei gofid yn gysur. Can i diolch i ti am dy ofal drosom, diolch i ti am iechyd a nerth, am gyfeillion a pherthnasau. Diolch am y meddygon a'r nyrsys a phawb sy'n gweithio mewn ysbytai a chartrefi gofal. Yn ystod y dyddiau argyfyngus hyn, rhyddha ni o afael ein gofidiau, o afael y problemau dyrys yn blino ni, a'r amgylchiadau sy'n aml yn medru mynd yn drech na ni. Llan o ein dyddiau athrygaredd yn calonau athgariad. Mae'n gweddi ni y bore ma'n yn syml ond yn diffyant. O Grist, ffigwr mawr y byd, down atat a'n doluriau i gyd. Nid oes na haint, na chlwy, na chyr, na chilia gan dy ddwylo pur. Amen. Awn ni barhau yn haddoliad ag emyn 375 o tyred i'n gwaredu Iesu da fel cynt y deithos ar dynewydd wedd, ar drysau'n hau, a draed anofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air hedd. Cyfarad a dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau daber nawr.
Wel, tybed faint ohonoch chi sydd wedi dyfalu yn gywir. Mae'r un gair oedd yn cysylltu y tri darlleniad a'i gilydd, a ddau emyn da ni wedi ganu hyd yn hyn yn ystod o'r Oedfa, ydy'r gair drws. Yn y darlleniad cyntaf, mi gawson ni Iesu yn y bregeth ar y mynydd, yn dysgu i'w ddisgyblion sut i weddio. A mae o'n i cynghori nhw i fynd i mewn i'w stafell a chau y drws cyn troi at Dduw mewn gweddi. Ryddew yng nghyfnod Iesu, rhywbeth ffurfiol a chyhoeddus oedd gweddi gan amla. Rhywbeth oedd o'n i wneud yn y deml neu'r synagog. Ac mae'n anodd iawn i ni heddiw werthfawrogi mor chwyldroadol mewn gwirionedd oedd dysgeidiaeth Iesu. Pan ddwedodd, pan fyddi di yn gweddio, os i mewn i'r stafell a chau y drws. A gyda'r geiriau yna mae Iesu yn bwriadol yn symud gweddi o'i gyd-destun ffurfiol yn y deml a'r synagog i gyd-destun llawer iawn mwy cynnes y cartre a'r Eglwys. A dyna neges bwysig i ni mewn cyfnod pan fo'n capeli ni ar gael. Os na ddim angen, medda Iesu, os na ddim angen na theml na synagog, ddim angen na chapal nac eglwys i droi at Dduw mewn gweddi. Dim ond tawelwch y stafell yn ein cartre ni. Mae'n y dystiolaeth bod na lawer mwy yn troi at gweddi yn ystod cyfnod y pandemig. Pobl na fyddan nhw fel arfer, efallai ddim yn ymwybodol o unrhyw ddimensiwn ysbrydol i'w bywydau nhw. Ond y gwir ydy, nid rhywbeth i'w wneud yn unig pan ni'n cael yn hunain yn rhyw greisis neu adfyd neu brofedigaeth ydy gweddi i fod. Peryg ydy mae gadael i stormydd bywyd i taro ac wedyn chwilio am Dduw yma pobl yn aml. Ond mi fydda'n dda iawn i ni gofio geiriau doeth sydd yn llyfr y pregethwr yn yr Hen Testament. Cofia yn awr dy greawdwr, cyn dyfod y dyddiau blin. A mae'n hen ddwediad Celtaidd yn does sydd yn dweud nid yng nghanol y storm y mae rhoi to ar dyfwthyn. A mae angen i ni baratoi ar gyfer adegau anodd yn bywyd cyn iddyn nhw gyrraedd. A dyna pam mae tawelwch y stafell mor bwysig mewn cyfnod argyfyngus fel hyn. Cyfleu ymdawelu am y byrion wrth droi at Dduw mewn gweddi. Ni troi rwan o ddrws gweddi at ddrws gwahanol, drws gwasanaeth. Ac yn yr ail ddarlleniad, mi gawson ni y ddameg am y deg geneth. Wel, dyna sydd yn y Beibl Cymraeg newydd. Ond mae'n well yn ei be oedd yn yr hen gyfieithiad Cymraeg yma. Dameg y deg morwyn oedd yno. Oherwydd dyna oedden nhw mewn gwirionedd, morynion priodas. A mae o'n ddiddorol wrth i ni ddarllen y ddameg i sylwi ar arferion diwylliant gwahanol. Ddyliwch dros a ni heddiw yn darllen disgrifiad o briodas, mi ellwch chi fentro y bydda'r sylw i gyd yn canolbwyntio ar y briodferth. Be oedd hi'n ei wisgo ac yn y blaen. Ond fel arall roedd hi yng nghyfnod Iesu. Priod fab oedd yn cael y sylw. A roedd y morynion priodas yno i wasanaethu fo, nid hi. Wel, mae'r ddameg wrth gwrs yn gyfarwydd i ni gyd 5 morwyn call a 5 ffôl. Oedd y 10 wrth gwrs wedi cymryd i lampau wrth deithio i'r wledd priodas, ond oedd y 5 ffôl ddim wedi rhoi ddigon o olew yn eu lampa nhw. Ac o ganlyniad mae lampa nhw'n diffo. A maen nhw'n gorfod gwastraffu amser wedyn yn chwilio am fwy o olew. Ac erbyn iddyn nhw gyrraedd y wledd priodas, maen nhw'n cael bod y drws wedi gloi. A maen nhw yno tu allan rwan yn curo ar y drws ac yn dweud, Sir, agor y drws i ni, agor y drws i ni. Ond does na neb yn ei hatab. Maen nhw wedi gadael iddi fynd yn rhy hwyr.
A dyna'r perygl o hyd mae'n debyg hefo drws gwasanaeth. A ni'n gadael I bethau fynd yn rhy hwyr cyn I ni agor. Ac yn allan colli'r cyfle I fod o wasanaeth I eraill. Beth sydd wedi dod i'r amlwg nawr iawn yn ystod cyfnod clo yma, ydy'r nifer o bobl sydd wedi ymroi o'i gwirfodd rwan I fod o wasanaeth I eraill. Llawer iawn wedi cynnig helpu rhai sy'n gaeth i'w cartrefi efo'i siopa. Eraill wedi codi'r ffôn I gael sgwrs efo rai sydd wedi gorfod hunan ynysu a sy'n colli'r gyfathrach a theulu a pherthnasau. Llawer mwy eto, cannoedd yn wir, o wirfoddolwyr sydd yn helpu allan yn ddyddiol yn y canolfannau brechu. Ia, bywyd o wasanaeth ydy'r bywyd Cristnogol, os di'n golygu rhywbeth. A dwi'n hoff iawn o'r disgrifiad o weinidogaeth Iesu. Rhwng y ddaeth nid i'w wasanaethu, ond I wasanaethu. A dwi'n hoff hefyd o'r stori na am y dyn ar ei fynd I ganolbarth Cymru ar ei wyliau ac yn meddwl y bys o'n hoffi mynd i'r capal ar y bora Sul. Ond roedd o'n digwydd bod yno ar pen wsnos pen oedden nhw'n troi'r clociau. A pen oedd o'n cyrraedd y capal, oedd o'n gweld bod pawb arall yn cerdded allan. A dyma fo'n deud wrth y blaenor, wel, dwi'n gweld bod y gwasanaeth yma drosodd. O na, gli meddwl blaenor. Mae'r oedfa yma drosodd. Ond rwan mae'r gwasanaeth yn cychwyn. A dyna werth sy'n I gyd gofio am fydd yn haddolgau ni yn ail agor. Bod y gwasanaeth yn cychwyn, nid y foment a chi'n cerdded I mewn drwy ddrysa'r capal, ond y foment a chi'n cerdded allan. Ac air yn fyr wrth gloi am y trydydd drws. Drws gobaith. A mae'r trydydd darlleniad yn cymryd ni adag ar ôl y croesoeliad, pan oedd y disgyblion wedi ymgynnull mewn stafell a'r drws wedi gloi. Wedi gloi oherwydd roedden nhw yno, ddiw mewn ofn a siom a dadrwydd. Nhw wedi colli ffydd yn Iesu ddechrau. Nhw wedi meddwl y bydda fo'n I harwain nhw I fuddugoliaeth, I di farwolaeth ar y gros. Ac nhw wedi colli ffydd yn ei gilydd. Nhw'n gwybod bod na un ohonyn nhw wedi mynd a brabychu Iesu. Ac nhw wedi colli ffydd yn nhw I hunin. Ond nhw'n gwybod bod nhw wedi ffoi pan oedd Iesu yno yn awr I gyfyngder. Ond yna mae'r foment gyngedfennol yn dod. Cer bod y drws yn clo, a Iesu yn ymddangos yn ei plith nhw, ac yn deud, tangnefedd I chwi. A gyda'r geiriau yna mae'r siom yn troi yn obaith, a'r tristwch yn troi yn orfoledd. Wel, mae yna lawer iawn yn plith ni wedi anobeithio a digaloni yn ystod y flwyddyn argyfyngus sydd newydd yn heibio. A mae wedi bod yn gyfnod anodd I lawar yn tydi. Cyfnod pan mae hyd yn oed cymryd y ci am dro bellach yn teimlo fel rywant yr cyffroedd. O'n i'n meddwl anoch chi yn wirioed yn cofio adag pan fu cymaint o ystadegau ar y newyddion. Ar ystadegau yna'n aml iawn yn rhai brawychus iawn. Dros 5,000 bellach wedi marw o'r feirws yng Nghymru. Dros 100,000 wedi marw ohono yng ngwledydd Prydain. Dros 2 filiwn wedi marw ohono drwy wledydd y byd. Oes mae yna ddigon o newyddion drwg ar gael o ddydd I ddydd, ar radio ac ar deledu. A dyna pam am 1 awr o bora Sul gan ni yma I glywed yr Efengyl. Chofiwch mai ystyr y gair Efengyl ydy newyddion da. A trwy gydol I weinidogaeth roedd pwyslais Iesu o hyd ar y newyddion da. Dwi'n hoff iawn o'r hanes yna ddari o ddeud, am yr hyn ddigwyddodd I ddyn oedd yn cerdded un diwrnod o Jerusalem I Jericho.
Mae'r hanes, wrth gwrs, yn gyfarwydd i bob un ohonoch chi. Ond sylwch, sylwch lle mae pwyslais Iesu. Mae bwyslais o nid ar y lladron ar ei adael y dyn yn hanner marw ar ochr y ffordd. Mae bwyslais o nid ar yr offeiriad a'r lefiad ar ei gerdded yn ddi-hyd yr ochr arall heibio. Na, mae holl bwyslais Iesu yn y ddameg ar y dyn yna ddaru aros i wella'r claf a'i gludo i ddiogelwch. Hynny di dameg y Samariad trigarog lefarodd Iesu, nid dameg y lladron mileinig. Oherwydd roedd ei bwyslais o ar y wedd bositif mewn bywyd, ar y newyddion da. Yn una wedi byw bellach am flwyddyn mewn cyfnod tywyll iawn yn yn hanes ni. A ni'n dechrau clywed o'r diwedd newyddion mwy cadarnhaol rwan mae'r brechlyn ar gael. A mae'r naratif bellach yn dechrau newid yn raddol. Mae'n frawddegau newydd i'w clywed. Gweld y golau ym mhendraw'r twnnel. Dechrau gweld haul ar fryn. Mor anodd ydi o. Oed i ni fod yn bobl sydd yn medru gweld y positif a'r cadarnhaol mewn bywyd. Yn bobl sydd yn medru agor drws gobaith, chanolbwyntio ar y newyddion da.Wn ni gofio hynny am y drysau mewn bywyd sydd yn werth i ni hagor. Drws gweddi, drws gwasanaeth a drws gobaith. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni ganu i derfynu emyn 753. O Iesu, maddau fod y drws yng nghad a thithau'n curo gan ddristau. Fy nghalon ddrwg a roddodd i ti glwydd gan gwilydd wyneb, methu agor rwydd.
Bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.